en la segunda. Darling Cruz en la tercera. Ridauri Jiménez en Ricarte. Artistica en la quinta. Ay, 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 ay. Empieza yo a avisar en esta 48 de para Novato. Empieza capaz de ver el campeonato en la primera posición. Ataca Ridauri Jiménez por la tercera posición a Darling Cruz. Se defiende. Ay, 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 ay. 48 de 6 para los bandos en pista. Se mantiene la primera posición de problema mecánico. Incluso la segunda. La tercera. La cuarta posición para el piloto. El cuarto para la quinta. Entrando en el chiquín. Ay, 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 ay. Empiezan a mojarse los retrovisores. Empiezan a mojar los cascos. Empiezan a empañarse. Casi. Empieza a caer la lluvia en el asfalto de la Barranquita de Santiago. Pasa a darle incluso a la primera posición. Preste conseguir segundo. Ridauri en la rotonda de las definiciones. ¿Quién se lleva esta 48 de empieza ahí pasa la segunda el piloto Ridauri Jiménez. Por ahí tiene que estar Pata cogiendo usted las suyas. ¿Qué pasó ahí? Está defendiendo con un nombre médico castellano. Recta principal, dando incluso la primera posición. Ahí pasa Ridauri Jiménez a la segunda. Entrará Ridauri Jiménez para acercarse a... Lo veremos en las próximas vueltas. Entrando a la rotonda de las definiciones. En una pista que empieza a cambiar de condiciones, más fría, empieza ya a girar el asfalto de la Barranquita. Ay, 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 ay. Se viene haciendo y se preparando.